Hi guys, welcome back to Kronjang YouTube channel. So today we are going to make another vlogs video. Stay tuned, keep watching till the end. Lapen nanglitum jongsi Kronjang YouTube channel subscribe krelang pulotangte, Kronjang YouTube channel along humri dam-ikra, nanglitum subscribe iktha. To tangte puthot a videos le ilitum langpon ik sinang. Jo, non abang ke lahelo Kuleng aroi along pini ok kepruji adim lo, dak lo West Khasi Hills asor pen. Neng arong bong pen ok churi bok. Soroi abang ke. Chumang ave, Yanglu ave, Karbi ave, nelitum labang ke neng arong pen ok kachuri. Hai. Enjoy kachipi dulu. Ha ipi nipi ipu ave pen ta. Choklem bom. Oh, la. Lapen laso ok chumisen. Nanglitum laso aroi along ok kepruver aningkanvang ta, mane ko-an tarik alom ko-an pen sang tum chengpon bom labang eh? Nelitum Karbi ok chu kudu laso tarik abang ni ga teng lo. April tarik 7 di. Oh, April tarik 7. Laso nelitum laso ateng ke aningkanvang ta klem bomlo. Oh, pining abang style tum un-edet lo ke. Oh, pining abang ke rong kam ke masi un-edet lo. Oh. Pining abang ke derchet lo. Oh, ya, ya, laso along pini ok kepru along nangchetongdun rong ko-an bak do ye nangli kematha ateng pulotangte ho. Pini nangchetongdun lake rong throksi an bak do. Oh, kodak dak pen iklo ne? Ilitum dak Karbi Lilo, Amseng, Lumruman, Puchari, lapen pu Meghalaya pen Pamwa pu do. Pamwa, Umlaper. Umlaper, lapen ha Umtrai pu do. Oh, Umtrai. Hala an an pen latum dak an nangdun lo he di, ok, oh, ye phan, nangdun. Nangre dunji aphan. Hoi. Oh. Lasi nelitum aningkanvang dak sot kachepha do. Arnisi pen iphong, kan kan sek pen iphong lason he. Oh. Laso aroi ok churi bom. Oi, oi. Lason lo aron nelitum dikten. Mane nanglitum hako pen laso aroi along ok pruver ma, ok churiver ma, hako arni pen ta? Oh, lake hai lipu. Ingdeng hini kethom pen ta nelitum laso aroi ke lason churi bom. Ilitum Karbi ok kepru pu ta do he. Lapen Karbi di arubu binong pu ta do, hala ke si chorkli pensi klem klem. Oi, oi. Lapen kiri athai ta asan chak hi. Hala ke motor kikur ya ken ken le. Oh, non abang pite la arong chepar jusar pen. Oi, si lake abang lo di. Wane kachetong pen ladak. Oi. Neng arong. Neng arong bohong pen. Oi. Laso abang dulu lake. Oh, acha, acha. Choro parlo, nangliphan ta. Lama thak tepot. Oh, non abang ke ilitum hiru theng bomlo. Lasi la hiru ketheng tep tet tik an ilitum inghong nangji kadokave pusitame. La hiru ketheng tang tet tik an mo hiru tep et ansi ilitum kadokave sitame ok ri longji. Ansi hiru ketheng prup lang yo. Hiru abang tep abang avelang si pu lasi. Non malomso aphi si kere cheng longji la hiru tep ni tep ni aphi si. Alangli ke interest pik ok kere. Roman Matjong amastor, alangli ta ok kere aphan pini dak Karbi Day Kuleng aroi lo nanglidun lo. De, de, de. Oi, Jaram. Oi, peklang, oi, peklang, oi. Ok, peklang, oi. Lahelo yo pini first ok kelong cheng abang lahelo. Joyram Lekthe ok peklang, oi. Ok peklang, oi. Yo, nuhong, nuhong long atlo. Nuhong long atlo dei, ok kelong. Joyram Lekthe pini first ok kelong abang. Non pini ok kelong ong nei neli non ithek an long ateng eh. Hello. Hong angse alangli kelong eh. To, Bikram lo. Wah, ongdung lo keri nangtum eh. Samong. Alanglitum eh kiri kangton thulo, kangsam botor ahok hep pen ajok. Kangsam meeting hep rong lo kelong abang lahelo. Komo kenep ok lo la. Hiru kijumje mate arni keso se pen ajok. Ok abang la-an long-o-edet lo. Akhema neli hiru kevan ve, lasi nanglang ve. Lasi non next arni kethik abang ke, ilitum rong thom no rong phli tame ilitum hiru tame thik peme. Nangji lasi pharo phli pharo pho hiru longvek si ilitum ok vek nangji pu abang si ilitum ahin pen nangji lo, kardom.